Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai na yakavi ni Vakadromusiga nikua. I aua bibi, i aua taleitaki, i aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. O Samu Turaga tale qo. E qo Tade. Na vakalevu sara vei kemudrau na turaga na yaco tiko mai na yakavi vinaka nikua, na nodra vakadredrei tu na wekada, vakabibi ni osooso tu na vakasama ena yakavi ni Moniti nikua. Nikua na ika18 ni siga ni vula oqo, Okosita, totolo tu na toso ni gauna. Dina sara. Dina, wale ga qo sa oti tu ni macawa vei ira na luveda. Right. Ena nodra vuli, vakavinavinakataki vakalevu na qaravi tavi vei keda na itubutubu. Vei kemuni ragone, dina mada ga ni sa mai qaravi rawa na wasewase ni vuli qo, na kena oti tu ni macawa qo. Right. Da vakanuinui vinaka na vu ni veitarogi ni sa mai qaravi oti. Donu vinaka. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko vei qasenivuli vata kei iratou na liga ni veiqaravi. Ta kei na mai vale. Ena yakavi nikua. Io, kerekere sara ga vei iko Ta, ena sereki macawa rua qo ka vakacegu mada o Na, ena Dina sara. Vanua mataka lailai. Right. Vakatale ga kina o ira na gone, me ra qarauni vinaka sara. Io. Ena vuku ni so na veivacal ka na rawa ni yaco tu. Donu vinaka. Ena nodra marautaka vuli nodra sereki vakacagicagi lekaleka na gone. Right. Me ra kua ni guilecava nodra homework assignment ko soli mai koronivuli. Donu vinaka. Me ra cakava tiko ena 2 weeks holidays. Right. Kena ibalebale, moce vakabalavu, rai drogi, yadra sara tu na 10, 11. 10, 11 me tagi ratou na gone. A mataqali vaqori so ra dau yadra mai kina era dau malumalumu na dromu kawa. Vakanuinui vinaka tiko yani, na vakavinavinaka levu tale ga keitou na cavuta tiko vei kemuni na qasenivuli. Io. Vinaka vakalevu sara na veituberi vinaka vei ira na neimami solisoli. Ena iwasewase ni vuli qo sa vakarau mai vakacavari toka na macawa qo. Vinaka vakalevu na veituberi. Levu na gauna, o ira na gonevuli, ira na luveda, ira sega ni tiko vata kei keda, e? Dina. E levu na gauna era tiko vata kei ira na qasenivuli. Io. Dina sara. Vakalevu na vakanuinui vinaka, na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara na qasenivuli, o ni veituberi tu vei ira na gone ena noda veikoronivuli taucoko ena noda Viti. Vei kemuni tale ga na noda ni sema tu mai vanua tani, ni bula vinaka. Right. Vakabauta ni levu vei keda na gauna qo. Ulutaga tu ni veitalanoa na nodra qito na luveda ena iwasewase ni secondary school. Donu vinaka. Vakavinavinaka tale tu ga vei ira primary school. Veivanua duidui eso veiqaravi voli mai kina, so ra, lei. Au diva mada ga meu gade tu mada i Viti. Right. Lai sara fainala. Ia sa mai cava koso na sasaga na veikoronivuli, sega ni kena ibalebale sa oti ka. Donu vinaka. Baki vou. Right. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi, kemuni na sema voli mai na Viti FM. Io, dou bula vinaka na marama, dou mai veitokoni voli ena vuku ni matatimi ni Latiana Ra. Dou bula, dou bula. Ena Ratu Latiana Ra. Ratu Latiana Ra. Ena siga Vakarauwai. Right. Sa vakanuinui vinaka levu tale vei kemudou kece sara. Sa. Ke sega o kemudou na marama, sega o ratou na Na cauravou. Cauravou. Ratu na tia, lako Ratu Latiana Ra. Me ra vosa tiko va. Lako. Lako, lako na mawi, lako na matau, lako na matau. Ke sega o kedatou, sega na cauravou. Io. Ni o ira era vakatubu ka o ira na marama. Dina sara. Ke sega o ira na marama, sega o keda na turaga. Ke sega o keda na turaga, sega na marama. Io. Kevaka eda sa vaqo, sega o kedatou, sega o ratou, sega o ratou, sega o kedatou. Io. Io, keda qo, ke sega o keda, e sega ni toso na vuravura. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Ke sega o ira sema tiko mai qo, sega tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka na loma ni lori, taxi, na minibus. Ke sega na talevoni? Io. O. Sega ni da mai veirai tu vaqo. Io, ke sega ni laurai so na itaba, na iyaloyalo, da sarava tu ena mona livaliva. Ke sega tale na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Io. Sega tale na Dredre Ga Mo Cegu, sega. Dina sara. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vanua cava, na vuravura cava ni dau vata voli mai kina. Ni bula vinaka na old scholars. Ni veikoronivuli taucoko. Dina. Ni sema tu mai ena veiyasai vuravura mada ga. Vaka ga ra tukuna tu na wekaqu qo, ni sa da gadreva meda mai sara qito. Qai sega ni rawa ena vuku ni qaravi tavi, sa vagolei kina na vakanuinui vinaka levu mai. Ia vei ira na koronivuli, veikoronivuli era sa lamata cake mai ena vuku ni fainala na macawa qoka. Donu vinaka. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani vei kemuni kece na qasenivuli dau ni veituberi. Right. Kei kemuni kece na gone. Kei kemuni kece tale ga na tia, qani tavaya, qani tavaya. Ni tia. Right. Vinaka vakalevu sara na dau veitokoni voli vei ira kece na tuakamuni. Donu vinaka. Io. Ena veigauna ra qito voli kina. Ena matata ni qito, e? Qati sobu. Cava? Weekend na koro? Io. Lesu tu mai na bogi, guta sobu tu na koro na siga nanoa, keitou lai veitalatala tu vei koya qase meu na lesu tale tu ni mataka. Io. Tiko voli mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena igolegole lesu tale. Gunu yaqona. Sa koya ga ya, ni da qai na koro, e? Ei, sa. Nona ka na. Au qiri tiko yani vei iko, mo taroga tiko na bera na cega. Taimi au qiri mai qori, se moce sara. Oi. Moce. Wa qai sa, o moce. Tamani wale levu na siga Vakarauwai, tavalequ. E cava? Tamani wale levu. O, ni lako toka mai na job, oi, oi. Se sara na noa. Sa qai gauna sara noqu vakacegu meu moce sara. O, ia ni sega. Moce sara tu ga, lutu sara tu ga na moce. Qai kena karua na uca. Na uca tauvi iko mai rara, vakavuna sara ga kina na malumalumu. Iko tu i vei? Ai, noda lako vata tiko. Io, sega ni mereki iko. Sega, mereki au tale ga. Na leqa wale ga tiko, iko vakataro sibalavu, toso lekaleka. Oi, mo drau veisau. Veisau me kala na nona. Sega ni voto na draki, baleta au sa raica na draki, vu noqu vakataro sibalavu, baleta ni batabata. Nanuma meu lako. Qai lesu mai se cava mai na koro. Lesu ga mai na bogi. Lesu ga mai na bogi, mai dua tale tu na tano i vale, au dau lesu mai vale, au dau sega ni moce. Me dua tale tu na ivako. Vakacava ko na concept ya, ko na Panadol? Sega, sega. Ko sara Panadol. Baleta. Rua ga na taga. Sega, Panadol sa mani kalai. Right. Kena balebale vinakata ka levu. Sega, vinakata na ko na $5 bag. Oi. Matai na ka jinajina. Io. A rua tiko ga na Panadol. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Tabana tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti nikua, na ika18 ni siga ni vula oqo, Okosita, 2025. Ena veitokoni mai ga ni Punjas, celebrating 90 years. Right, oti 62 na yabaki. Vica? 62 na yabaki. Uu, e cava? Qai mai qaqa tale ena rarama e Johannesburg na matimi ni Australia. Isa dina? Druka na kota, druka na pool game. Io. Sega ni cabe na kota ena 2023 World Cup. Right, right, right. Druka vei Laione vakarua. Right. Druka vua na noda matatimi. Voleka tale mai druka ena test sa oti. Right. Levu era vosa becataka. Io. Ia, na timi qaqa veitaravi. Na timi maroroya vakava. Io. Na bilo ni World Cup. Io. E mai dodo ena nona dela ni soso mai Johannesburg. Ka oti e 62 na yabaki. Qai mai druka vakadua na matatimi ni South Africa vei Australia. Veivakurabuitaki. Isa dina. Mataka lailai na noa. Io. Sarava toka mai vale, laivi toka o Meli na yaca levu, bula vinaka Kai. Au mani sarasara tu na nona live. Io. Sarava tu na nodrau qito na timi e rua. 22 tu na matatimi ni South Africa. Se bera tu ni vaka ena matatimi ni Wallabies. Sa dina. Mai na 22, e dabe tu ga na 22. Takoso na 30 vakacaca na matatimi ni Wallabies. Totoka vakaoti, liutaka sara tu ga o Harry Wilson na kavetani naba walu ni matatimi ni Wallabies. Rua na sikoa vata kei ratou na cauravou. James O'Connor, na gauna e curu cake mai kina mai Wallabies debut. 2018. Nona debut mai sa qai yabaki 18, e? Io. Sa qai cake mai ya, me yacova mai na gauna qo, force tale tu kina na cauravou qo. Totoka na nodratou qito na Wallabies. Veivakurabuitaki. Era veitalanoataka se yaco vakacava na veisau me yaco qo. Ia, ena qai macala tale ena siga Vakarauwai qo, rau na baci kuita tale e loma ni rara me kena ikarua. Johannesburg. Sega ni macala ga rara cava. Sa dina. Sota. Ni o South Africa era na nona fans sara dua na ka na nodra marautaka tu na gaga. Sega ni macala na fans na gauna qo, e? 22 na kai, 22-0. Ia, bera tu mada ga ni cava na matanivi mama. Sa dina. Sa biu tu na kai ya. Lako tu na matatimi ni Australia, sasaga. Dua na ka na vaka ga mo saravi drua tu, se ratou na Flying Fijians, na open play. Correct. Polo ga e lutu cala. Kuita. Maui e matau. Right. Vakabauta ni na sureta na marau vei ira na dau ni veitokoni ni matatimi Australia. Donu vinaka. Kena veivakadrukai, e vakadiga galu na rara levu o Johannesburg. Io. Mai South Africa. South Africa. Ni sa ya veisau na matanicagi. Right. E dua sara ga na timi ka beci tu, o qai vakasamataka na nona vosa o Eddie Jones. Io. Na gauna sa mai druka kina na matatimi Australia. Ena pool game ni Rugby World Cup ena 2023. Right. Qai cavuta toka, timi ni Australia qo, au sega ni cakava me baleta na World Cup qo. Au cakava me baleta na World Cup mai qo. Nona digitaki ira mai na lala gone. Ka gone sara ga. Ka lala gone sara ga ni matatimi ni, ia da qai mai raica tu qo na rai a biuta tu na daunivakatavulici. Donu. O Jones ena gauna ya. Ia, na macawa qo na vatavata ni Deans, QVS vata kei Grabber na under 14. Right. Ia, e dua tale ga na qito. Qori. Vakacava mada na nomudrau sarava na under 14 ena macawa sa oti? Io, levu ira na timi era na gadreva mera qaqa, right, ena wasewase ni tinikava. Io. Baleta qo. Io. Ni o qai tekivuna ena tinikava, o sasagataki iko na 15 me lai yacova na 18 mo dream team. Right. E na sasaga tu vei ira na under 14. Donu vinaka. Da raica tu qo, e levu sara so vei ira na timi era, io, cabe ga mai qo na under 14. Io. QVS. Right. QVS dua tale na nona vatavata keri? QVS e dua ga. Dua ga. Raica ko under 14. Io. MGM mai na under 15. Right. Gospel mai na under 16. Right. Lelean dua ga mai na under 17. Donu vinaka. Tailevu North dua ga mai na under 19. 19. Nasinu rua. 18, 19. 18, 19. Right. Grammar e tolu. Grammar, io. 14, 15, 16 Grammar. Ya. RKS, 17, 18. Io, da qai sarava na qito vei kemudrau na turaga sa ra vakavulici mai na gone. Io. Na se tale ga i dua na ulubale. Totoka vakaoti na veimatanimeke era mai vakaraitaka. Dina mada ga mai druka na timi. Dina sara. Totoka vakaoti, totoka vakaoti, totoka vakaoti na matanimeke era mai vakaraitaka. E da raica qo tiko ga na zone ga ni Southern Zone. Io. Vata kei na Eastern Zone. Rau final tiko ena yabaki qo. Na Raluve under 16 rau final kei na matatimi ni Ratu Latiana Ra. Right. Vata kei Sigatoka Methodist. Vata na Tia. Io, ko na Tia. O Tia under 18 Raluve rau sota kina o Natabua vata kei Jasper. Sa dina. Sota qo, rau ga rau final mai na Mai na Western Zone. Western Zone. Io. Qito kaukaua rau a cakava na timi e rua. Right. Monawini vata kei Jasper, ia. Sa da vakavinavinaka, dua ga score, dua score. Score ga koya qo, score koya qo. Sa dina, sa dina. Vaka ga mo dreta na ota. Right. Sa dina. Dou mo wadruca na ota. Mo wadruca na ota. Mawi, matau. Mawi, matau. Ni o kemuni ni dau wadruwadru, e? Matau. Ni a vakayagataka na vei keitou, sega niu kila mo vakadewataka vakabau, e? Io. Keitou saua, saua. Oi. Io, mo saua. Io, right, right, right. Koya. Io. Na sota qo na matatimi veiwekani. Io. E rau na sota tu na final ni Deans. Donu vakavinaka. Eda na qai namaka me dua na gole lailai mai qo, na veitalanoa kei na veika me baleta na qito rakavi vei ira na luveda. Donu vakavinaka. Ena vuku ga ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni Punjas. Celebrating 90 years. Ia, tamani dina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Donu vinaka. Vuka na vanua vinaka levu. Vabula mada, vabula. Vei iratou na ilawalawa nei Filimone, io, o Tarai, o Ratu, mai Malevani, e Victoria. Right. Nanumi tale ga na vuvale nei Filimone, o Ratu, na Ratu family, io, na Soqo family, ena donu mai, donu mai Lami, ena yakavi vinaka nikua. Domoki, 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 au dau rogorogo tu ga au na mataqali isa. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na qasenivuli. Right. Gonevuli, dauniveitokoni, matatimi ni Tailevu North. Right. Au sarava mai na King Charles mai Park. Right. King Charles Park mai Nadi. Io. Au baci mai raica tale na HFC Bank Stadium ena siga Vakarauwai. Right. Ena totoka. Io. Sega tale ni dua. Koronivuli tale qo, Tailevu North. Right. Oti na qito. Sega tale ni dua koronivuli Viti. Tomitomi. Eratou veivuke na sasamaki. Vinaka vakalevu sara. Right, right, right. Ke vaka tu ya o keda. Io. Ena noda dau qito, meda dau biuta vakavinaka na noda benu. Donu vakavinaka. Ena kena vanua vakarautaki. Right. Ena sega tale ni dua ena mai tomika na noda benu, baleta o keda ga da vakabenubenu. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Ratou tomitomi na cauravou ni Tailevu North. Right. Vinaka vakalevu sara, dua na ka na noqu qoro ira totoka. Vinaka vakalevu vei kemudou na qasenivuli tubutubu, dau na veisusu. Nodra vakavulici tu vakavinaka na gone. Ena itavi ka mai matanataki tu ena vica na siga ni qito. Right. Semifinal a qaravi mai, quarter final, a? Io. Mai Nadi, bau tale ga kina na semifinal a qaravi tale ga qo na stadium. Io. Ke vaka tu ya, raica mada ga na matatimi ni Japani, o ira na dauniveitokoni. Io. Ni cava na qito Rugby World Cup. Io. Era yadua nodra kato vakarautaki, era tomitomi. Ena international stage. Io. Da vakanuinui vinaka na veikoronivuli. Ke sa cakava Tailevu North, da rawa ni cakava tale veikoronivuli. Io, dina. Keda na dauniveitokoni. Ena kena vukei me vakasavasavataki na loma ni rara kei na vanua eso eda veiqaravi voli kina. Tolu na team slip. On. Quarter final, semi final, sa final na macawa. Dua na record sa tiko vei kemuni, Mika. Hello. Au noqu nanuma mo sa kakua ni qai check-taka tiko e dua na timi. Baleta? Baleta na timi kece ga ko check-taka era caqera tiko. Baleta sa vaka me sa stats tu ya, io, au sa vamuria tiko mai. Io. Io, io. Under 14. Io. Ni Saint Vincent. Io. O check-taka ga, lusi. Io. Oti ya lako qo na under 16 ni quarter final ni Raluve. Io. Saint Vincent. O check-taka ga, caqera. Io. Au sa kerekere. Sa koma mada ga ni o check-taka ga. Rogoca na macawa sa oti. Io. Na team slip e tolu. Sa katolu ni team slip na macawa. Alright. Sa cabe na final. Alright. Na toso tu mai ni Tailevu North qo. E sega tale ni qai vakatara tu tu. Qo history tu mai Tailevu North. Na imatai ni gauna me final kina e dua na timi ni Tailevu North. Wa na na. E history sara tu ga i koronivuli. Qai vatavata ni under 19. Io. Dina mada ni keda na focus tiko na gauna qo na under 18. Ia ni se bera na under 18, na vanua da dau focus kina i liu na under 19. Under 19. Koya qo ratou final kina na Tailevu North College. Na yabaki sa oti rau a quarter final o rau. Qo na vakawairua, na vakawairua na quarter na yabaki sa oti. Io. A mai davo Tailevu North vei na senior na yabaki sa oti. Io. Right. Qo rau mai sota tale under 19. Io. Ena yabaki qo. Da vakanuinui vinaka vei ira na cauravou. Io. Dua na ka au dau rogorogo tu ga ko na nomudou talanoataka tu na qito mai Bullen Belt. Na Bullen Belt, na Gateway Park, na ni sa saumi mada ga tu dola curucuru se kabati ga na bai. Na tia, na veiru, kena kena. Ei! Au sa lako ni sa raica, sa ni ratou vaka na kavi ka dreu loa na roka ni ratou isuna. Right. Toka, e? Io. Vaka me marune. Lako na tia, tawani kece na bati ni rara ya, vei ira mai Tailevu North, vaqo sa lala na koro. Io, io. Liutaka sa tu o turaga ni mai vei? Mai Matacaucau. Mai Matacaucau. O koya vaka me solia tu na. Bula vinaka turaga ni mai Matacaucau. Right, right. Vinaka vakalevu sara. Vei iratou na squad na matasere ni Matacaucau. O ratou na gang tale ga, ratou tu tale tu ga kina, kere na vuli oti. Bau kina, ele. Ko na, o cei na turaga? O na wekadatou ya. O io, Davo Naquria. Io, Davo Naquria. Right. Tiqavia. Io. Lako na. Io. Ni sikoa ga vaqo, vaka ga e lolo mai na ua. Io. Ni dua ga na cauravou ni Tailevu North mai sikoa vaqo, gang kece i loma. Io. Au vaqo, dou biuta i ra na ka qori, koya sara ga qori sponsor voli. E cavu vata yani ni vakailoma ni rara. Listen me, me teki, qarauna, dou na qai disqualify taki, dou na qai ra. Dina sara. Io. Io, na kaukauwa ni tia kei na marau, era kauta tu mai, au vaqo, dou lako mai vakacava? Qori na carrier, na van, era veiusa mai qo. Io, ni sa cabe cake qo na fainala. Oh. Sa vakanuinui tu. Qo na cavu i vuvu mai o Korovou. Macawa qo. Io. Ni rua na fainala, rua na, ni RKS. 18, 19. Io, baleta ni sega ni wili na, vaka me sega tu ni wili na under 19, vaka me sa final under 19, sa lai caka e Edward Park. Io, sega na qito kaukaua. Io, vica tale ga na gone mai Yasasa, era na gone mai ki Matacula. Era qito tiko mai na Nasinu. Na under 19. Oh, io, right. Vale, sota tiko mai, veikilai qori. Matimi Nasinu kei na matimi ni Tailevu North. Io. Ena qai tukuna gauna ni siga Vakarauwai. Io, ena qai tukuna gauna. Io. Baleta na vunivuni tiko, na vunivuni. Io. Sa oti e 37 na yabaki. Io. Me rau qai mai sota tale ena final na under 18 ni Nasinu. Right. Ena Deans, e? Yes. Se sega ni kaciwa mai na gauna ya. Right. Ko na under 18. Me rau mai sota tale kina na Deans. Right. Na matatimi ni RKS vata kei na matatimi ni Nasinu. 1988. Io, 1988 rau a final kina. Na iotioti ni gauna rau final kina o RKS vata kei Nasinu. A qaqa kina o RKS na kai 19 vata kei 17. Io, qo. Qo na veimau qo. Baleta na coach makawa ni RKS tiko e Nasinu. Io. O Bio Nathaniel Sumi. Right. Kilai iratou vinaka tu na gone ni RKS. Na nona ivukevuke tiko mai RKS. Kena ibalebale qo e dua na. Na kobi sa tiko. Io. Io. Na veika taucoko ko ga tu ni ya. Ka vuni tu ga. Na ka vuni rau sa dui vunitaka tu ga. Right. E dua ga. Io. E veiqaravi voli na noda vanua. E tiko na level 4 coaching. O, Saumi. E, level 4 coaching. Nathaniel Saumi. Kena ibalebale na qito qo. Kevaka ra muria vinaka na gone na matanimau ni nodra vakaitavi. Io. Ena rawa ni na rawa. Raica mada ga na defense, e? Ko na nodra sota kei na Tabua. Sega ni takoso rawa na Tabua. E, na macawa sa oti. Kena ibalebale. Na macawa qo, kena saga. O raica ya. Io. O raica ya, da tukuna tiko o Mikaele Qalobula. Io. Na gone ni Vanua Levu. Io. E? Gone ni Vanua Levu. Na RKS. Io, io, io. O raica koya cakecake tiko matamata ya. Io. Ravita mai Vaturova. Io. Naba dua. Vola ni qele kece ni Vanua Levu ratou qito timi ni RKS ya. Susugi, tuberi ena qele vaka Northland. Dredre Ga Mo Cegu. Awa, awa, awa. 2018, na iotioti ni gauna e laveta kina o RKS. Kena ibalebale rau sa dui karamacataka tu qo. Yabaki sa oti, final. Sa ikaono ni gauna qo. Io. Me mai final na matatimi ni Nasinu. Kena ibalebale. Io. E sa gadreva dina mai loma. Nasinu, ena sega ni vinakata me druka. Io. Baleta me na vola e dua na ivoli tukutuku ni na qaqa ena yabaki qo. RKS tale ga. Timi qo se bera vakadua ni druka, e druka ga vei Kivesi ena final ni Eastern Zone. Au na vakabula tiko vei Tex Sirikoso, e? Io. Tex Sirikoso. Vica na macawa sa oti. Grema, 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 grema. Io. Qai vica na siga tale qo. Sa raici koya. Isaac, Isaac. Io, qori na kena veiwekani. Vaka ga ni rau duru tu i bati ni rara. Io. Capo tu ga vaqo ni score ga vaqo grema. Io. Sa on mai ko na grema tu ga. Io. Sa raici tavalequ, sa ia toka tavalequ. Sua. Io. Sa on score ga. Io. Grema qo. Ni on mo RKS. More, dusi lala, manu lala. Ni on mo RKS. Io. Duri sara na rutina, ia. Vaqo, io. RKS tatutaki tu. Se rai. RKS Kumara socializing. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, vakabauta ni yakavi batabata. Right. Levu na veiciciyaki tu na vakasama, sa mai lulusi beka na noda timi ena veitokoni. Dina sara. Sa gole vei ira na luveda. Right. Se leweka beka ni vuvale, dua beka na gone loma ni vuvale e qito tiko kina. Se vakaitavi tiko qasenivuli. Keitou sa tokoni. Ratou tara mai vale na noa. Io. Vakaevei o kemuni ni cheer-taki cei na final, au vaqo, au na cheer-taka na matatimi ni Nasinu ena vuku i Valelevu, na vu ni shopping center. Oh. Io, io, keda na cheer-taki Nasinu kece. Nasinu. Keitou mada ga ni keda Nasinu. Iko vale mai vei? A? John Wis, o, io, na waqa. Io, au sa sega ni qai, baleta ni o RKS, baleta ni o ratou na gone ratou qito kina, e? Right. O ratou na veinuku sister ya, veinuku brother ya. Ratou vakacakacaka iratou sara tiko na matatimi ni RKS. Under 18. Under 18. Right, right. Qai vaya ni o naba 10, sema vakadra tale ga vei ratou na vuvale nei tina Elizabeth. Oi. Ratou sema vakadra tale ga o naba 10. Io, sa totoka vakaoti, baleta ni levu na gone Vanua Levu ra qito tiko na matatimi ni RKS. Io. Io, qai tiko mo ratou na qani tavaya. Io, io, qori qani tavaya, qai rerevaki. Qani tavaya, sa lako mo rua na vugoqu. Raica ni tata ni volai sara toka mo guns. Io, e rua na vugoqu. Io. E rua na vugoqu, rau lako mai, sa raica rau. Ei, na cava drau sa qai qito kemudrau? Io, rau sa qai yabaki 15. Rau qai play up to under 17. Ka rau momo. O keirau mo qito tiko. Io, mo raica ni kemudrau itaba ni mo drau qito tiko. Io, na gauna ga sa lesu mai kina o ratou na boys. Keirau sa lutu tale. O keirau mo bale, kemudrau vaka me kemudrau qani tale. Emergency, emergency. Io. Tiko na timi, ambulance. So na gauna ni dau caka na trial mai RKS. E trial sara ga na timi vata kei na qani tava. Form e dua na genge ni Qanitavaya. Io, ko na genge ni Qanitavaya, vaka me koya vo tu e rua na macawa se dua na vula me ra on, e? Io. Me caka na sota, me kua ni qai vo tu ga e rua na siga me qai on. Baleta ratou na genge ni veivakamavoataki. Io. Sa na gauna ni tiko na cudru ni lutu, e? Io. A lako vata kei tu ya. Vakavinavinaka tu yani mai na genge ni Qanitavaya na vuku ni jia. Na jia. Na jia na macawa. Au sa tukuna vei ratou, i. Io. Au sa rogoca tiko ya. Qai sa laurai matadratou ni sa vaka me kila. Io. Na uca siga. Io. Na levu ni jia. Right, right. Sa taravi tara na viakana. Right. A sa tukuna sa vei ratou, i, vei qoqo. Au rogoca vei ratou na qasenivuli tukuni ni qai lusi ga qo RK. Io. Kemudou kece qo na sega ni vakayakavi, sega ni sigalevu. Sega ni sigalevu, sega ni vakayakavi, sega ni baratou. Me cava, me lala lesu na basi. Dua na vuli dodonu me caka na macawa qo i RKS. Nodra vuli na veikorokoro mai vei keitou. Vacegu na vuli ya. Vinaka vakalevu na macawa kece qo me caka na vuli ya, tekivu sara ga nikua. Keitou veitalanoa tiko na bogi mai na koro, o koya qase mai vale, turaga ni koro. Sa gole mai na itukutuku. Na vuli ko dodonu me caka na macawa qo na hall mai RKS, e ciku tu. Wananavu. E soli na galala vei ira na gone me kua ni dua me vasosataki iratou. Ena otioti ni macawa qo, na vavarau na final. Baleta qo na vola itukutukutaki, so na gone sa iotioti tu ni nodra yabaki qo. Na talanoataki tu ena veitabagauna mai muri qo, na ito yabaki tou a maroroya na vei. Dina sara. Dua na gone vinaka, force tiko ni timi ni Nasinu, e Wane Nabe. Koya caketa na totogi, 50 na mita. Io. Sa ra vola itukutuku na lewe ni vanua i Viti. Right. Sa ra vinakata tiko na gone qo. Io. Flying Fijian dau tauri koya rawa. Right. Ni bera ni vuka na gone qo. Sa ikarua ni yabaki nona vakaitavi tu na under 18. Right. Na cauravou qori, o Wane Nabe. Io. A vakaitavi tale ga na yabaki sa oti. Right. O ratou a druka kina vei QVS. Gone qori e curu cake mai o koya na Kaji Rugby, e gone mai Ba. Oi! E curu cake mai kina na gone qori. A tou tarogi koya, o koya a bau qito rakavi mai dua na vanua se pikitaki mai vakacava. A on tu ga mai na Kaji Rugby mai na yasa vakara. Right. A lade cake mai qo, mai timi sara tu ni mai timi Nasinu. Right. Sa dina. Au sa raica tiko na veika mo na livaliva ni kemudrau drau tiko mai rara. O raica so na tubutubu, o ni ke so na veitaratara. Io, qori dua na itukutuku dina, rua keirau raica e matai keirau, dua tale qai yaco mai na HFC Bank Stadium. Dua yaco mai Bidesi, dua yaco mai Bathurst. Bathurst. Koya i dua na rara ya rau sota kina under 15 o MGM, right, o QVS. E yaco kina veitaratara, veibataki na iotioti ni cagi. Koya viral tiko na Facebook. Io. Koya iotioti ni cagi, koya veibataki tukuni curu se cala. E na iotioti ni cagi. Na kai 14, 15 e qaqa o MGM. Right. Ke a curu na cagi ya, ke a qaqa o QVS. Qai veibataki na. Io. Na itukuni o, ia na ka kece lewa ga o Daunivatakisidi. Io. Daunivatakisidi, sorry. A lako mai na qito, o ratou sa mani yaco na veiba. E lai dua e tale ga e vakatauca na ligana vei koya na wing ni under 15 ni MGM. Sa dina? Io. E vakatauca tiko beka na ligadratou na ovisa. E na kena kaukauwa eratou cudru mai kina na itubutubu mai na MGM. Era veivoleka na veitaratara. Sa dina? Vata kei ira na itubutubu e rua. Io. Sa vinaka ga ni ratou tu kina na ovisa kei ratou na qasenivuli. Totoka na nodra vakaitavi na luveda. Kena veiqatitaki tiko timi under 15 ni MGM. Io. Qo na yabaki qo, e sa na dua tale na champion vou. Baleta sa mai davo na timi ni RKS. Right, right. Ka champion tu mai na yabaki sa oti. Io. Mai na 14, 15 qo sa ratou sasaga cake mai. Io. MGM, rau sa na final tiko vata kei na matimi, dua tale na matimi, ko qaqa mai. MG, o Grema. O Grema rau, e tale ga na veitaratara na itubutubu. Io. MGM rau final kei Grema. Io. O Grema rau a vata kei na matimi ni RKS. RKS. Qo ra veitaratara. Qo na nodra qito na luveda. Dina sara. Qai da lai veitaratara tu na itubutubu. Me dodonu me da veitokoni vei ira na luveda kece kece. Isa, na qito dua ga na wini, dua na lusi. Io. Sa kerei kina me da na dau ciqoma. Dina sara, dina sara. Mai vakalolomolei kina na gone. Io. Ni sa rai tu o keda na itubutubu, keda dodonu me da show example. Right. Sa da vakayaco lomada tu e loma ni rara, dua na yasana eda nanuma me da tokoni ira. Io. Ia, e rairai ca. Rairai ca. Da vosa tiko na All Boys ni RKS. Io. Tukuna tiko na macawa sa na news. Vua na under 18 ni RKS. Qai oti na ka qai tukuna koya. Kevaka e dua na ka me qaqa na macawa qo, na macawa sa. Me qaqa ga na rakavi. Qaqa ga na rakavi. Io. Io. Io, da tokoni ira na luveda. Levu na vosa na tau, kevaka o dau jiajia vakalialia. Donu, donu. Kena gauna qo mo na qarauna mo na jia vavinaka. Right. Era tiko na gone, era tiko na luveda, era raici keda tiko, ka vakabibi. Qo na nodra qito na gone. Io. Kaukauwa, savasava. Dovoki! Dovoki! Timi na Northland, timi ni Tailevu North. Au sa vaqo, keitou sa rai tu vaqo, au sa vaqo, na mataqe qo. Sa tukuna na turaga. Io. Tavi, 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 tavi. Oi, o koya vaka me control tu, kila vaka me dua tu na iliuliu ni tamata ca. Io. Dabe tu vaqo na dabedabe. Io. Oi, kemudou qori dabe. Io. I Viu, dua, rua, tolu, dua dabe. Dua rokova na linesman. Na tiko mai Korovou. Dua rokova na linesman. A vaqo sara o kana dua na gasere vei iratou na dokidoki, kana gone matacaucau. Io, io. A se bera sara o koya. Qori sara ga kina o Turani. Oi, sa rauta, vosa ga o koya e ruru na lami. Na wale sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Cava tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaka na veivakalesayi. Vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Turaga tani qo. Qo Demi. Ni vakacegu vinaka. Ni moce.